Okay, let's do it. Let's look at the motherfucker. So flat. I'm right in the center. Yeah. You can do You got pushed. And we're fucked. Yeah. He's our last hope. Yeah, we died here. Yes. I don't care. Oh, she's behind the freaking. Don't die. Don't die. Okay, I'm about to die. I died. Oh. Jesus Christ. Best guardian. And I got hit by a rock! No! O cavalo desafio é só para o outro. Que merda, eu cheguei um fixe. Cheguei a rir para mim. Vá para cima. Pois não convém fazer teleporte, porque não estás muito longe daqui. Yeah, but there's also another human sometimes. The same as I thought, one of them. That was a little chance. Pá, mete lá isso que eu vou meter em cima disso. Sabes que eu agora, quando estava a tentar fazer isso, eu pedi-te mandar ganda tiro e isto o caralho. Então cheguei. Estás a jeito. É que assim é mais fácil. Ah, vou morrer. Espera. Espera, assim. I got a bad feeling about I'm this. I'm going to die right now. Oh. Say what? We need another. Bye, have a great time.